Cada 19 de marzo, el mundo celebra el Día Internacional del Artesano y Carpintero, una fecha que rinde homenaje a la destreza y creatividad de quienes trabajan con sus manos para transformar materiales en obras de arte y objetos útiles. Esta celebración coincide con el Día de San José, el padre de Jesús, quien según la tradición cristiana era carpintero, convirtiéndose así en el santo patrón de estos oficios. Los artesanos y carpinteros, con su habilidad y dedicación, preservan técnicas ancestrales y aportan belleza y funcionalidad a nuestro entorno. En este día reconocemos su valiosa contribución a la cultura y la economía. Así fomentamos la valoración de su trabajo y el apoyo a su desarrollo. Por si no lo sabías,